Minister di Finanzas a sinta entre otro ku notarionan pasobra einan tambe tabata algu ku nos mes tambe a yega di papia ku e minister i ku nos a bisa tende nos tin entendí ku pa loke ta notario i no solamente notario pero nos tin tambe e kompanianan, por ehèmpel offshore, ku tini e loke nan ta yama derden gelden, e account ku ta derden gelden. Bo tin tantu serka notarionan komo offshore companies e kuenta ei kaminda ku tin sumanan kuantioso, mionario riba nan. Anto un dado momento kòntròl ta lokual a pone ku un dado momento ni notario i mi ta tribi bisa sierto kompanianan di offshore ku ketu bai ta eksistí no ta kumpli ku e parti tambe di entre otro afdracht di impuesto i tin tambe e parti loke ku minister di Finanzas a para riba dje ta ku na modo di papia ora ku nos pasa un akte pasobra mi a kumpra un propiedat, e ta nifiká ku mi tin ku paga afdrachtsbelasting. Anto ki ta sosodé? Bo ta haña ku un notario ora ku e ta bende un propiedat e tin ku kontrolá unu si e propiedat ku Meritza ta bendiendo ku ami, si Meritza no tin debe na impuesto, e tin ku wak si no tini por ehèmpel un bien ku a bini di ku el a heredá, si tin mas erfgenamen. Tur eseinan ta trabou ku un notario tin ku hasi. Anto na momento ku tin e traspaso ku mi firma pasobra mi ta kumpra e propiedat serka Meritza, ta nifiká ku notario tin ku traspasá e afdrachtbelasting ei i si Meritza tin debe na impuesto, ta tarea di e notario pa for di esei ku Meritza tin ku risibí kita e plaka di belasting ei anto draag e af na belastingkantoor. Lokual tabata sosodé ta ku dor ku ta ami ku Meritza a firma e akuerdo ei serka un notario, niun hende praktikamente no ta na altura di e traspaso di e bien.